Roboti rogo ichani anda kondora robo spoti wana wako ene kiuna uro roboti gochia senke yuko ira na kogendera nenkaya yego tigara na roboti urubono ni goto tigara aso roboti ronde boy rogo ichani ya boy go senke mukoro chinse mochia rigo gotoka imeya sameta mokwere meya kaunti ya Kise watigale tuno kumyo konene aso kuboro kweni bo aso mwana obo obereka bwate oboro ire bwenkoro bono basabire obo basamaria bayagwe sokya kubasira eli bayiro mwana obo asense ya India achikonyora obo gwenia maiga yogotwara obureire bwenkoro mulikito Josephat Amisi na taro ikasenke yonna gotwalgani roboti rokobwatia Etaro ya itoni ya toikia ase kenyero kerigo ikigotoka bokeinami sameta mokwero ime ya Bobas constituency astumeranire a monenga ya Douglas Okari no mungino ya Salome Nyawanga enge yegereta kabwe gwichanira oburuire bo mwana obo Bright Okari Maria tankoro Salome Nyawanga mama mwa bana batatu asoyo mobo arwarete okoro Bright mura Okari nandi nero mwana nomoke mwana Bright obere gakurwara ase shida ya nkoro emiakene kuru abuna namonyorete mwaka wa 2018 mwana twamwirire chinyagitari mbali ntokireti lakini ntoranyora bobweni bwaye kubwatekana anangina Salome Nyawanga nigatebire baitananire asinyagitari iliyokonyora obobwenia bumwana obo Bright kurende gwikira boniga asinyagitari echo nigo bataranyora obobwenia obuo barachiko bokwenekianga omochando bumwana obo Bright onyareko bagokoera bagantoma gochi general Kisi level 5 nona atome tukuru gochi Kenyatta babu ase omwana nyareko bagakurwari ase almost umwaka lakini bona machibu gasogetenga omwana Bright te konyarekana Kenya igara ende konyora ubweni bwaye ase enyagitari ya India gose ense ya isko ubatekana na roboti urwanyarete ko barukurwa ase enyagitari ya Kenyatta National Hospital nigorwa muganirie omwana we Bright anyarako bagakwirwa uikera ase ense ya India elinde achikonyara ko bagakonyora obubwene bwaye keganiri nechibesa echo chiganiri milioni 2 totabwati twatemire gokora omuchango twakorera omuchango no koru mutienyo December mwakori lakini chibesa chia togete ne 40 ne group egatema go creative na rega raise 60 boni gabuna ngo kwana chibesa chire koboko gose chire babyl ne chibesa chire 1100 nyagitari Kenyatta batatetio bokonyi baratoe ne rirube baratoe tonde Safaricom towe babyl inka ya Douglas amone ya mateyae nigo bagosaba onde bwansi obwatokoganio kuya anyareko bagagwesokia na boigo kurwa obokonyi bwaye elindo mwana Bright anyareko bagakonyora obubwenia urwalira matuka amange nigo sabagaki mutago dokonya aki abantu baminto sabanto nabamwe mwana twaitana nigo paka none kitua bwate twaoni nende twaereiru bano tusangete tusinyire ngento tokora tigo mane nabaseseni muno mwacha senke yega yo mwaka isa kanunda abaminto abamotegererete erio yeriga lya mama mwa wa Bright Okari no bokonyi ngosaba gose ngosaba onde bwensi igure anene mono abarai bane basameta rigo si ondo iwete sauti yane gosekerero kiane anyare ko bakagokonya omwana Bright andako omwana Bright nere amatukare busyo nacha gokonya abande tari nchara acha gokonya na anyoro ko bumwarimu asomi abande nabo omunyekitari arwari abande kubwa mono omwana nenera anyare ko buba orwarigu abwene abebuna abana bande omogoko bwa Bible ekero omwana anyare ko bagakuiborwa senga nokora omwana obogagukina bya na boigo kubekwa ase obosera oborobya bono enkayo mogaka Douglas Okari uyo omwana obo Bright onyareko bakurwara ase miakene nigo banyareko bagwesokia na gotema kumwira ase nyagitari elinde anyareko bakonyora obubwenia kurende goikera boniga nigo baganirie chi milioni 2 elindo mwana oyo Bright anyareko bagakwenda ase ense ya India elio anyareko bagakonyora obubwenia bwaye bwabene kuripotere gataseni Kiandizi TV kurwa ase kenyero kiarigo igegotoka ime ward ya Sameta Mokwerero ime constituency ya Bobasi e county ya Kisi